Lamsogo haino hai Swrangchati TV channel norokno tongo ang Sushila. Chwng phai sokphaikha haino hai Mungia kamini bazaro, oro tini belai kheno panda kotor wngna thang tongo. Oro hwnkhe tini oro chwng nugwi mankha jogdan sobha eba kwtal bodol, kwtal bodolo haplaimani, bodol swlailaimani. Hwnkhe chwng oro nugwi mankha oro thaisingono Tiprasa Hamkrai Bedekni montri, borom gwnang Bikash Debbarma no chwng phaimani nugwi mankha. Hwnkhe oro chwng lamsogo hwnwi chwng oro nugwi mankha banner o sabo sabo phainai, hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha phai sokphainai, tai hasteni BJP kasku eba MP Rajiv Bhattacharya bo phai sokphainai chwng nugwi mankha. Phai sokphainai Jonjati Morchani GS borom gwnang Bipin Debbarma bo phai sokphainai chwng omo haino oro banner nugwi mankha. Hwnkhe lukurok kok kha omono tabuk to bodol swlailaimani, bodol haplaimani chwng salbrumno mangpili nugwi tongo. Chini mangpilini bisingtwibo chwng norokno phunugwi tongo. Salbrum brumno jani jani bodolno kwrak khainani bagwi jani je bodol hamjakmani jagao yapri selaiwi tongo lukurok. Tabuk tai bisi sal lokliya ADC election wngnai hinwi sob somoino chwng nugwi tongo je politician rokni bwkhaktwi, neta, montri, MLA rokni bwkhaktwi chwng nugwi tongo. Jotono jani jani bodol kwrak khainani bagwi saboni bodolo sabo bisi hamjak, saboni bodolo bwswk borok bang. Abohaino tabuk kaisa competition choliwi tongo je daily daily no joining khairimani program. Abohai joining khairimani program eba pandano tini songchajakha Mungia kamini oro hati party office bwskango, party office ni nokhlao norok nugwi mankha na dangsa kotorma khe tangjak phai sokphainai. To norokno thasingo ang sai paikha, hasteni montri okra borom gwnang Professor Doctor Manik Saha phai sokphainai, phai sokphainai hasteni BJP President Rajiv Bhattacharya phai sokphainai, Jonjati GS Bipin Debbarma, already Tiprasa Hamkrai Bedekni montri borom gwnang Bikash Debbarma phai sokphaijak. Tiprasa Hamkrai Bedekni montri borom gwnang Bikash Debbarmani twi dumung baino, bini twi dumung baino o Mungia kami hatio tini aswk joining kotorma wngwi tongo hwnwi chwng khwnai mankha, chwng sai mankha, chwng je joining khaina phainai rok bai bo kok salainai borok tamoni bagwi tini joining khainani ma phaikha kubuni party yakarwi o BJP banner tangwi ma romkha. Chwng abobo silainai, swnglainai, chini samungno lukurokni kok khwnarinani, lukurokni mangpili tisanani, salbrumni chini samungno chwng norokno, norokni bwskango chini Swrangchati TV channel ni bwkhaktwi chwng phunugwi tongo. Manjui tongdi Swrangchati TV channel bai. Tripura চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। ত্রিপুরা চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। ত্রিপুরা জুড়ে পদ্ম ফুটছে, ঘরে ঘরে আওয়াজ উঠছে। এই সুশাসন চলতে থাক, আর সব বাধা ঘুচে যাক। ত্রিপুরা চাইছে আবার মোদি মানিক সাহার সরকার। Lukurok obono kaisa thungrung kholani batailaimung hinjak khna hwnwi jotono chongwi nahar khna hai kha khaio. Tamoni bagwi hinkhe sal brum brum no chwng nugwi tongo bodol slai laimani. Yango tai bisi sal kwrwi kha hinwi saklai rijak. Bisi sal kwrwi kha ADC election. Aboni bagwino jani jani bodolno kwrak khainani bagwi jani jani bodolno jotono jani je hamjakmani yapri selaio tai bodol kwrak khlai laio. Abo hai mangpili rokno nugwi tongo. O mangpili hwnkha khai sal brumno chwng phunugwi tongo chini mangpilini bisingtwi, abo hwnkha joining hwnwi eba bodolo haplaimani panda chwng sal brumno nugwi tongo. Norok miyani salsa swkangbo nugwi mankhana hasteni montri okra borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ni yak rombuino Takarjola, Jompuijola rogo bo kotor kotor panda wngkha, joining panda wngkha. Haste o taibo mahai kotor kotor panda wngwi tongo, borom gwnang GS Bipin Debbarma ni yak romwi bo wngwi tongo. Phiya ba tini oro belai kheno tei kaisa naithothok panda chwng nugwi mankha joining o program, Tiprasa Hamkrai Bedekni Montri Sir Bikash Debbarmani je twi dulmung bai o Mungia kami hati o tini je joining aswk kotorma panda chwng o mangpili ni bisingtwi norok nugwi manano chwng phunuknani thangwi tongo. Hwnkhe chwng oro mankha bachajak chini sokpaijak borom gwnang Sir Bikash Debbarmano. Sir, puilano lamsogo chini Swrangchati TV channel o. Puilano joto media rokno hambai. Tei joto ani Tripura hasteni rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno hambai. Sir, chwng to salbrumno nugwi tongo je norokni BJP bo joining khaio, buini party bo joining khaio, hwnkhe norok o joining ni bisingtwi bumtwi hai norok norokni swkango himnani bwswk kwrak uansuk? Belai hambai. Ani logi tongo district ni president, tei mondol president, tei ani takhuk ani Poritos. Koyek din swkang bo norok saimano borok chini logi phaijak. Hwnkhe ang sana nangmai khe mo se miya civil society bai ringwi o jaga lama bon khaikha, khaino mano odhikar tongo. Kintu achomcha phaiwi chini BJP party office o phaiwi jebabe mane tok, mane bulaikha, toklaikha, chini borok 20-25 jon wounded wngkha. Tei chini Jonosabhani je stage tangmani, tinini je program ni stage tangmani jotono bui tokhru tokhru sisik ribaikha. Bui togwi kebono kuno khaimaya. Borokno hamjakma rikha, hamjakma mannai. Chwng hamjakmani rajniti khaio, chwng nofrotni rajniti khaiya. Chwng borokno sabka sath sabka bikasni rajniti khaio. Chwng tabukbo khainai, ulobo khainai. Chwng chini borok rok bagwi samung tango, chini borok rok bagwi kok sao. Ani takhuk Poritos bo BJP phaikha, bo khe Tiprasani bagwi kok saklai diba? Oboisoi sanai. Chwngbo Tiprasani bagwi kok sao, Tiprasani bagwi khai tongo. Tini minimum 5000 borok join khaina kok tongmani, tini borok kasuwi, buwi, togwi, lama lama kasuwi borok atkok kha. Hai phano songkha onek kwbang norok nuknai, borokno kasui narik maya, bui narik maya, hamjakma rajniti khaidi, hamjakma mannai, nofrotni rajniti ta khaini, nofrotni rajniti khai nofrot mannai. Chwng sob somoi sao, sabka sath, sabka bikas. Jara ekdom jotoni ukulok klaijak borok, machaya, manungya, Antodoi, je borok jotoni bigra borok, kwrwi borok, mwtwi borokni rajniti khaio chwng. Chwng mwtwi borok rajniti khaio, bwskango khainai, chini Pradhan Mantri, deshni Pradhan Mantri Yashasri Narendra Modi ji, tei chini rajyoni jonopriyo Mukhyamantri Professor Manik Saha jini netritwe chwng rajniti khaio. Ekmatro Tiprasano mukti rimano chini BJP. Kuno party rimaya, kuno dol rimaya. BJP chini imangno mukthang khainai, BJP chwngno lama phunuknai, BJP chini bobisot khainai, chini next generation ni bobisot khainai. Chwng BJP aste aste chini Tiprasa rokno borok chini samung tang tongo, agami din tangnai, aboni bagwino biswas khaio joto borokno. Tini onek sentiment phwnangwi chini borok rokno sawi onek khaikha, kintu kuno kichu khaimaya. Tabuk bujikha borok, tei sentiment borokni bohogo mai kwrwi wngkha khai sentiment kuno kam wngya. Aboni bagwino borok bujikha, aboni bagwino tini joining khaina nang tongo. Bwskang ADC election norok nuknai, sudu somoir opekha. Sir, o je tabuk je samung sitra tangnai rok hin samani, keboni bodolni phaisingo yasi surui de nwng sa, tamo sana nai? Miya direct chini je party office bukhrupkha, tokhrupkha, chini borok 10-25 jona dukhu mankha, baksa hospital o klaikha. Direct Tipra Mothani cherairok, ani oro Bidhan Sabhani ang jotono sini tongo. Jara attack khainai Tipra Mothani cherairok. Biroto tongdi, ang jotono sanai, nofrotni rajniti takhe bulai toklai rajniti khe Tiprasa bai Tiprasa ba hamjakma ridi, hamjakma mannai. Naslemani rajniti ta khaidi, hamjakma rajniti khaidi. Nwng jotono borokno hamjakma rima khai nini logi phainai. Naslemani rajniti bisi din tongya. Hambai sir. Lukurok chwng sal kisa swkangno joining kotorma khaimani nukha. Joining kotorma bolte chwng kotor hwn saya, borok bukhuk twino joining kotorma wngkha hwno. Borok hwnkha khai Rabindra Bhabono, sabo hwnkha khai Paritosh Debbarma, boroni phai hwnkhe Tipra Mothani phaio. Tipra Mothani kaisa leader kwrak tongmani Paritosh Debbarma, o hasteni Tiprasarok, o hasteni bororok bono siniya kwrwi je Tiprasani bagwi kok sanai hinwi. Jorao chwngbo nukha Tiprasani bagwi khakla buwi kok samani. Phiya ba tini o BJP o phaiwi bo, bo bwswk jotoi Tiprasani bagwi kok sanai, bwswk jotoi samung tang manai, bwswk jotoi himboi manai, chwng bini thani o chwng khna laiano. Sir, nwng bai tang waisa bono kok sajak ya chini channel ni bisingtwi nono lamsogo. Hambai, belai kheno nongni channel no bo. Acha sir, nwng to je yapri semani bui tabuk nono sal brum brum no nugwi tongo, kunu joining panda rogo nini je speech rima rok nugwi tongo, hwnkhe kwbangma borok no nono comment khaio ba sao, a jaga je tongnai rok bo sao je chwng Paritosh hai wngglak, chwng dophani bagwi samung khainai si, Paritosh wngkha khe dophani bagwi samung khaiya, Paritosh wngkha khe mane boni uansukmani alada hwn samani kok rok no nwng tamo sanai? Ao belai kheno hambai nong channel no. Tabuk main kok hwnkhe do, tabuk chwng nai naikha hwnkha khe emotional bai simi joto kisu wngya. Dophani samung je Tipra Motha khaiya hwnkhe no anti Tiprasa wngwi thango, abo bul kok. Tiprasa je jagao tongo, Tiprasani bagwi je hamkraini samung khlaio, bono Tiprasano hamjago, bono Tiprasani samung khlai mano. Sabo sa Tipra Mothano ang hamjakya, sabo sa Tipra dophano hamjakya. O Tipra dophano hamjakma bagwino thansa khlainani hwnwi tini ang nai naikha, ang kebono attack khaina thangmaya, kebono majra berna thangmaya. Civil society, civil society tamno hin? Civil society hwnkha khe kaisa nwng kuno particular kaisa party ni borok, kuno ekjon nini MLA, MDC wngthung, borok abo civil society ni ojama wngwi maya. Civil society wngnani hwnkha khe chwng jephuru Tipra Mothano songchanani, chwng civil society wngwi Tripura o Joint Action Committee of Civil Society wngwi chwng joto party ni borokno nihinkha, joto party ni borokno nihinmani yagulono abo hai khe thansa khlai Tiprasa rokno, chini Tipra dopha rokno thansa khlaimani. Ao dophani bagwi hwnwi samung tang tongmani jagao tabuk norok bo nuknai, sara Tripura ni borok nugwi tongo. O jagao dophani mung bai, bubagrani mung bai simi se dophano emotional blackmail khai tongjak sio. Soi soi dophano hamjakmani chwng jephuru puila je khlai phaimani a Tipra Motha, tabukni Tipra Motha kwrwi kha. Chini bubagra kubui tongo, bubagrano ang belai kheno hamjago, kintu bubagrani logio je tongnai bororok, bubagrano, emonki bubagrano, bubagrani sakao bonto se kana muchungnai borok kwbangmano tongo. Norok nugwi mankha je bubagrano se porichalona khainani muchungnai, abo hai bororok tabuk nugwi tongo norok. Ang actually o jagao Tipra Mothano majra bernani naimani amo hai kok ya. Main kok hwnkha khe tabuk je kwbangma bororok khali Paritosh musuk pu, Paritosh swi pu, are bujiwi nai di. Miyani salo bo haino kaisa nwng civil society ni hinwi program kha, illegal immigrant ni bepar twi nwng andolon khlai lai kha, o ma Debbarma, Tripura, Jamatia nanglai thanglai kha, ta controversy choli tongo. Hwnkhe abo bo bahai dophano hamjakmani. Ar tei kaisa kok norok Ambassa o ang miya, tak bumung sagrai ya khu. Borom gwnang BK Rangkholno jotono borom rio. Khoroksa leader obo hai tongo, ani thani o khobor sok pai kha. Borom gwnang BK Rangkholno se bo o bodolni borok wngwi borom gwnang BK Rangkholno ponto se bo attack khlainani uansukha. Tangwi himale bini ticket jodi no kasukha hwnkha khe borom gwnang BK Rangkholno se bubagrano bonto bo maniya. Abo hai kokrok chwng khnakha. Aboni kubui nongkhorwi phaiano ang tabuk kok saya kho. Tamo khe dophano hamjaguno hwnkha khe dophani bagwi samung tang di, emotional o kwlai yaui practical o samung khlai lai di. Ar ang o jaga phaibo dophani bagwi no samung tangnai, bwskangni salo nuknai, tabuk swi musuk hingra yaui nasingra na ba yapri sepai kha, tamo kok sa, tamo khlai naigra di, a kok nang kwcharna muchungo. Hambai. Last kok hwnkha khe abono borom gwnang je Tiprasani bagwi jesa bodolo tongbo nwng samung tangmano bwkha tongkha isao. O BJP o tongwi le nwng Tiprasani bagwi bwswk phan sotonwi samung tangmanai, abo bwswk nwng guarantee nahar man? Aboni guarantee to kebo rimiya do. Tamo khe je nugwi tongmani, chwngbo nugwi tongo. Aswk sal bosor, tabuk kwbangma bororok emotional rajniti tongo. Kintu Bru rokni je resettlement ni matter, CPIM dirgo 25 bosor, 30 bosor lai thangkha, hanging o toni rikha ble. Chini Bru rokno, Bru somprodai Tipra dophani Bru hoda rokno, borokno soronarthi hinwi se bumung ri rikha. Kintu BJP sorkar phaimani poreo borokno Bru resettlement bongni problem no solve khai rijak kha. Emonki tini hatai kotor, hatai kotor aswk bosorni Boromura, Boromura, Boromura hatai kotor wngkha, khlaijagwi no tongo. Hingke nini airport bubagrani bosongno hamjago hinwi khwnarwi tonglai, bui salaio, jatra bot salaio. Ani 48 Koromsora o bubagrano hamjaknai, dophano hamjaknai hinwi sanai bororok, borok se raj poribarno dikkar hinwi tonglaio. Phiyaba chini o BJP party ni chini Home Minister, borom gwnang wngkha Amit Shah ji, bo pojonto se chini Maharaj no Maharaj Maharaj ji hinwi borom rio. Hwnkhe prokrito babe Raj poribar no, itihas no, laibuma no sabo borom ri chwng nukha bwle na. Airport, Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ni mungwi airport khai rikha, kintu CPIM tongkha khe abono Rabindranath Thakur ni mungwi khai rikha mu. Amo hai rok koto kisu ang aboni bagwi asa khlaio BJP government Tiprasa ni bagwi jotesto hamkrai naio. Belai kheno hambai. Jora ma khe chwng borom gwnang bai chwng teibo kok salaina chai tongnai tangwi hini tini o osuk panda gelai mela o chwng aswk kok sai mali, kok khwnai mani ya bini thani chwng teibo kok khwnarina bagwi lukurok bini kok khwnarina bagwi chwng norokno jora rinai, bono bo chwng jora sannai, khe manjui tongni Swrangchati TV channel bai tini o Mungia kamini Isno, 29 Krishnopur mondolni luajimung bai oro joining panda khlaijaknani thangwi tongo, norok manjui tongni Swrangchati TV channel bai. Hambai.